저더너 풍가함 따북힌께승 디니 힌께 지너러 바자바르블라 শনিবার hinke ba wak bubuk rokbo mano jotono ta je sanom tuman manonke jeng wak bubuk saya balok kado hinke ko sakhi chanani ta ko bai le phang bai hinke sui tui kutung bai roko sui pai ka sui ka hamke bono iko karayo bera kha ang karayo bera oya konoi iko le phang rajak no ba ang rikai ko suya konoi hinke tabuk oro jotto mane dal rok rinai mosla rok rinai jotto som rok riya konoi sikang bono ang ege yakni kicha mane mojiri sinaita mojiri paima pore si ang boro tui rinai olowo hinke paksa to shortcut rok khayo aya da ba direct no suta rok riwi siuta suta rok riwi tui rok riwi yakonoi dal rok riwi yakonoi boksai si ada ba ekbare hinke ang hinke obo haike kicha test mo hine atke dikata hinke ko suta bori khat tui sikang riwi ko suta riwi ko riwi paika hinke ang awan guri ri paika ko lebu ko lai bori kata ro hinke ang nong no joto ase phunuk malia video long li thangbla hinke aboni bage ang ko awan guri khaima rok nong no phunuk li ata tabuk hinke ang bazarot thangi tongo tamo hinke bazarot tini mane chang nana nango ta hinke aboni bage ang ta bazarot thangi tongo tabuk hinke sairik ka hangge tono no sairik ni sanja jora kicha tini tamjani wati bo phaina nai ma hai no barok salmana gai tongo ta wati si phaya no hinke amti wati rok phaina nai kengke ko tam rok khaisa nam jungya ta ba hinke giri oi tabuk hinke jeng cha nanglaina hinei ko roti khai tongo giri kengke norom muhini ta hinke hor kom ke mariu 2000 years later jotono no happy holi hinke tini to holi din hinke chinogo dulpuni ni matai riutan bagra je hinke prasad chai tongo ang hinke ko mama no tugui tongo ta chana naya bo hinke kicha bono bo tugui tong hata hinke ang tabuk no matai rok khulumbi pai kengke kan talkawo rong nangjak no khana mane holi ta an bagra je kicha matai ni din batini ne kicha phuliri mani tugui rok musoya konoi jeng hinke tabu prasad chalai tonglai kata hinke jeng kun jaga tini nokhoria to an bukrang jok songsimi no phainai tan bukrang rok ni bihik song iko borok hinke prasad bo chana phaitoi rong bo thwnglai phaio borok hinke kulai school ma thangei na pu hinke ang to charai tongo bagui thwnglia hinke koyang bo background to borok no huya ta obo hinke chinaro bara tongnai rok hinke ko rong ang bo kicha bong no sili rigena ta hinke no kaisa no thwnglai sinai jeng oro no borok kaisa no sili klangya koroi borok thanglai nai thwngnani ground to kulai ground to thanglai nai borok hinke ang thaliya cherai ganang ba hinke mama boi konai na ba silnai hino hinke angke kiri oi bosak rok motok na rok kiri jago ta botrai rok hinke pan botong thok jago jokon bini first time rong bla taklai no hinke kisa silkata bono yango hinke ko bakra jongno bo silka kicha hinke tabuk hinke bakra no silnani pupo hinke bakra no bo silna pupo hinke jenggo to no free mangsi do jinaro mama no boi konai na ba sili leta pata khai toni bai kya iko yang baba no bo silka hinke tabuk hinke borok thanglai nang nam mama ka pinda duno silna nai na babo bo bui silma rok no boi first time bini obo no holi thwngmani bo ang bono mobile phone goisi mane bahai ke thwng rok phone siu bo saimiya bono silpuru bahai no khwajai si tongo tamni sil rok ne kabuta hinke ang bono kicha mobile phone goi rikata mane cherai rok ba siable hinke kicha phone goi rikai ko bai ke thwngbo mama hine hinke bota bo hinke sili rok tong khata bo thwngai boka sai jeng hinke no bono thwnglayo no kaisa no jeng baire thwnglai liya tini no kaisa no thwnglayo ya obo hinke an bukrang nongni bihi jong jeng no kon thwnglayo no kaisa yang hinke bin dadu bai mama ekse leta putang ses bisonite mukhang nikja jok yang gon naina baba no kai bini mukhang ni buda ekre
Gimana menjaga ya? Saimalia jinio kalam do ma farsinai noksi bayang tabuk pura rong kesarei Saimalia tabuk henke ang basi jongaro porsat janani bagai tangai tongo mama hinke aro binana bai nogo hinke ang tabuk porsat jai paigana porsat jana khobori jakla hinke porsat jai gana mokhang motok sukani chida rong mokhango silmani ani allergy kisa tongo ta amtei rong rok nangkha hinke ri kuplung naina bai sida joto rong mang mama botini hinke first dini holi thungmani hinke bot sema to 1 year si hinke sili ata rong thungmaro hinke taklai no bini first rong thungmani hinke tamo hinke ang bono sili ai tongmani no bosak rok bothrai rok thainai kiri hinke pano cherai borok bo kabui tongkha bui silmarok no bo mokang rok se silbai ju asta kuplung khaiye hinke thungnai ke thungsi tu tukuri diwano hinai mothang kata hinke daktino tukuri rika hai pano bono tukuri musuri ekonoi mairok sari tabu hinke ko mama muktri lailangkha thu tongkha mama hinke ani hinke tasari sira bothrai mane totra rok bothrai kaisa kaini nuk nokri phebe katu allergy khana rong rok thungmani mokhang rok hinke pura bothrai ekre motokoi sira kaisa ni jaga kaisa motok tongma chete khe jaga paharai thangchu hinke ba phat ke ang ma tuku khate hinke tukui musuya kunai ang bo ri rok rokha roya kunai tabu hinke ko mama ya paksa rok ko kanang bo kicha kuna musong ma hain tongkha ni mokol pasak pasak tokha thuna musong mani hinke narok bai next video malai sinai do tini blog om senang sinai om sukenang ani tini video in khai sinai ke narok bai tesa malai nai next video wa ke chotona na happy holi tei ta bye bye ani tini blog om senang sinai